dia lakukan pada saat bunuhnya gitu, pada saat dia Pembuatan pangsit. Karena Bang sekarang kayak Persiapan jelas untuk lagi digoreng. makan gitu, makan. Ini sudah Tapi banyak. kan itu daging nggak dimasak. Tuh kan? Belanja dari rumah di Shopping Mart pasti lebih hemat, lebih lengkap, Dibagi dengan 3 harga potongan. terjangkau, dan gratis ongkir tanpa minimum belanja ke seluruh Indonesia. Jangan ketinggalan rasa spesial Pangsit goreng. apalagi Ya. belanja sekarang. Sambil nunggu ngabuburit, kita potong-potong dulu dengan beberapa bagian. Ramadan terasa berbeda. Selanjutnya dikumpulkan. Antara aku dan mereka yang sayang. Kami ternyata sesuatu. Kita membahas sosok yang terlihat. Itu gimana ya? Sambil nonton. Enggak. Kita bukan maksud untuk takut ngeliatnya enggak. Di rumah Enggak aja. juga. Justru malah kalau misalnya udah tahu kayak apa kan kita harus mendoakan supaya Banyak teman-teman enak, tuh terus kayak dipotong-potong beberapa bagian. cukup sih. Jadi kalau misalnya rumah pembuatan itu ini, isinya pembuatan cemilan enak juga adem, hatinya baik, juga pasti ya. akan mempengaruhi juga yang ada di situ. Mereka nggak akan betah kalau Sekali lagi. punya energi baik. Kita potong-potong lagi. Pas lihat tuh, oh iya biasa. Bisa juga ngeliatnya megang sesuatu. Satu. Sampai semuanya habis. Gue pada saat Dipotong-potong. sudah dapat vision yang itu, gue ngeliat dia lagi bener-bener Dipotong-potong dengan beberapa kayak bagian. rasanya kok itu kayak ada part of ritual. Semuanya sudah habis. Masukkan minyak, teman-teman. Tunggu sampai panas minyaknya. Ini minyaknya sudah mulai terasa panas. Kita persiapkan pangsitnya yang akan digoreng, yang tadi sudah dipotong-potong. Ya, sambil menunggu digoreng pangsit tersebut. Ya, hampir sedikit lagi untuk panas minyak tersebut. Kita coba dulu sedikit saja. Digoreng. Ya, sudah cukup. Untuk sebagai sampel saja, satu mengetes minyaknya.
masukkan pangsit tersebut. Wah, mantap teman-teman, begitu dimasukkan langsung mengembang pangsit tersebut. Pokoknya sangat enak untuk cemilan. Aduk-aduk sampai kelihatan menguning. Aduk lagi. Masukkan lagi. Wah, mengembang sangat baik. Terus lagi yang tadi ditiriskan, kemudian ini selanjutnya yang kedua. Masukkan ke dalam tempat penyimpanan seperti ini. Kembali diaduk-aduk. Dan angkat. Tiriskan. Lagi beberapa bagian. Campur lagi yang ketiga. Dikocek-kocek sambil mengering. Kita saring lagi. Aduk rata. Ini sini. Oke. Sampai semuanya habis ya, teman-teman. Ininya pangsitnya semuanya sampai habis. Kemudian disaring minyaknya untuk ditampung di bawah tempat tersebut. Kemudian kita simpan di wadah yang sudah disediakan yang lainnya. Oke. Sudah jadi ya, baru pangsitnya kita tambahkan bumbu rasa jagung bakar. Kalian aja ngebakar itu ya. Atau yang ini aja dulu. Ini rasa kentang goreng.
sedikit lagi. Diaduk-aduk sampai merata. Ya, inilah cemilan pangsit yang paling enak teman-teman. Selamat mencoba dan selamat menikmati. Ya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.